Díogait. Díos Morovich. Inis dom beagán fud féin agus fud a bhaintear. Zach is anam dum. Tá mé 8 déag díis. Is scolóir cóna mé goláis de cuilm. Tá Jahar Awanagum. Sebastian is anam do. Tá sé níos sin a ná mé. Fuoi láthair tá sé goláiste I gríofa ag déanamh ar a seoracht. Ba é Sam Stevenson an tailte cáúla mi iad agus is ban gnó am bháthair. Agus Zach an féidir leat rud ag an ancient dom faoi de cheantar. Rugga mé I máile clia 1994. Ach inis tá mé mahóní I léimán bhradáin. Is sráidbhaile beag é ach déinte na fearna níl mór an daoine óga ann. Tá sé pasbeag le dránach. Mas mé am lom crack a bheith agam, téan mé go dtí máile clia le macardia. Tá sé ciún am a counter ach beagáín ro ciún de huioine óga. Agus cad a dhéanaan tú mar cahabhaimsere? Is bralam a giotar a cheanam agus canna freisin. Tá mé sa cór scoile agus ghlach mé part sa ceoldram a cúpla mí ó hin. Cén ceoldram é seo? Fiddler on the Roof. Agus cén part bhí agat san? Rinne mé part tevier. Ó sé, ceachlar, gaman siúil, le raiglad. Is even lum freisin tamil a cahabh ag córá le macardia agus tá simagam san íscan a níocht. Bíon mé ag seinam a giotar I mana ceol, bás ar an mar, an tanamatar an mana. An máthat an scoil seo, Zach? Is bralam an scoil seo, gan éon áras. Dowlam mé a lán faoin saoil sa scoil seo. Tigam níos far conas do le lech leis an saoil mór. Seachas na habhar scoile tá dromaíocht de spóireachtaí agus ná déana mí steirmid ar na daoine. Tá cardiad an céad scá a goman seo freisin agus bíon na múnteoir go carach cardúil. Zach, cad na habhar scoile dhéanaan tú? Déanam béile Gaeilge, Frankis, ceol, gnó, cemic agus mata. Agus cad éon tábhar is fearr leat? Is cruúil am a rá in our dhéire. Is bralam ceol ach is evenlum gnó freisin. Déinte na féarna, fáim na hábhar go léir simúil golóir. Corrab tú ar na léonnta siran blin sicáte? Bhí mé ag obair a pennies a rit an tairí. Dairiglam beagáninn airgid a haáil do na rudí atá ar insin na gum tar éis na scoile. Ach tar éis sin bhí anspórt a gum le macar Jamie a nú na gáil. Tá teach ag athair Jamie atá site ar an costa I Malin. Gach lá bhí mid ag siúil ar an trá agus bhí mid ag snáb nar bhí an gríon ag tainmh. Bhí an crack a híntaach. Cad a dhéanaan tú tar éis na hardteist America? Ar an géad dul sios, tá sé ar insin na gum, má aim na pointí gan áras, an ásúnach agus a ceolaí dhéanamh I goláis na tróide. Bhál an freisin áfach ceolaí dhéanamh taobh muit den ollscoil. Nuair a deirm sin, bhál am ceolaí dhéanamh le a bhana bás ar an mar, agus ceolcuir amach a agrú le airgid a hiilemh agus chun aithna chur ar na daoine cuí sa ceol. Go raibh míle maithagad. Tá fáilte róth.